Pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі брати і сестри, сьогодні побач со мною єсть образ Maci Bożej Fatimskiej z bezzachannym sercem. Завтра pierwsza sobota miesiąca, завтра pochłaniają się Maryi. Jakie moje odkryte serce, u jakiej serce постоянно był Bóg, Jezus. Постоянно розважала про віру, про любов до Пана Бога, про те, що Він дав їй. І тому це серце Марії, беззаганне, чисте серце Марії. І ще посередині Święty Józef z dzieciatkiem Jezus, Święty Józef opiekun Maci Bożej, jaki trzymaje na rukach Jezusa. Jezusa, jaki znowu błogosławi nas усіх. Taka figura cudowna, jak tego opiekuna się miał. Niechaj początek na tej naszej dzisiejszej katechezy będzie właśnie taki uzgadaniem особливо świętego Józefa i zakliczam do jego u malitwie jego litanii. Niektóre malitwy, niektóre zakliki z litanii do świętego Józefa. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Święty Józefie, mali się za nas. A brannik Bogorodzicy, mali się za nas. Opiekunie Syna Bożego, mali się za nas. Głowa Najświętejszej Siami, mali się za nas. Józefie najmużniejszy, mali się za nas. Józefie najwierniejszy, mali się za nas. A pora się miał, mali się za nas. Opiekunie pomierających, mali się za nas. Postrach złych duchów, mali się za nas. Opiekunie Kościoła Świętego, mali się za nas. Tak my prosimy świętego Józefa. To niektóre tylko zakliki z litanii do świętego Józefa. Czytaję je z molitownika Bóg Dobry, w jakim mają, oprócz tej litanii, jeszcze innych 30 litanii, jakie możemy wykorzystywać do różnych świętych, u różnych potrzebach naszego życia. Сегодня хочу jakby nagадać najważniejsze, co u naszych siemiejnych służeńskich katechezach. Jakby takie powtarzanie. Trzeba powtarzać, bo my zabywamy. Tak mnogo informacji, tak mnogo всього, що хотілося б передати, що czasami możemy zabyć про головне, про найважніше. Поглядім на Марію і на Józefa. Вони були świadomi wybrania Bożego, że Bóg ich wybrał, особливим czynem ich wybrał. Nie tak jak usich, niezwyczajnie ich wybrał, ale i tu trzeba znowu nagadać nam усім. I ja sam siebie nagadywаю, i ja wam, drogi, i tobie, jaki słuchasz, i tobie, jaki będziesz глядеть. Хочу nagadać, że Bóg tak samo i nas wybrał. W Jezusie Chryście my się wybrane ja Bogiem. Wybrane ja do życia i do lubowi. Wybrane ja do wiery, do nadziei. Wybrane ja Bogiem. Bóg Ciebie lubić, droga siostra, drogi brat. Bóg Ciebie lubić. Nawet kiedy Ty u ciężkiej sytuacji. Ta ciężka sytuacja może być wyklikana chorobą, zwyczajnej ludzkiej chorobą, albo niezwyczajnej, tej pandemii, strachem, że prowadzić wielmi wielki sumniwy, wielmi wielkie jakieś nawet i rozpacz u kimś, ale i inne sprawy codziennego życia i niezwyczajne sprawy, jakie zdarzają się w naszym życiu, one mogą nas tak przyduszyć, że my zabywamy, że Bóg zawsze pobacz, że Bóg nas lubić. Тому сьогодні так хочу, щоб ми гляділи на Марію і на святого Józefa. Кольки у їх житті було тяжкостей. Кольки було тяжкостей, таких, яких, здавалося, немагчима перенести. Немагчима перенести.
Sam moment zaczęcia, zwiastowanie Maci Bożej. Na ludzki rozum niezrozumiałe je. Tu trzeba wiery. I jak Kościół wuczyć nas teologii, świętyja wuczać nas, Maryja pierwszym zaczęła u ciele swoim, jana Jezusa przyjęła z wieraj, jakby zaczęła u sercy. Temu tak ważne szanować serca Najświętszej Panny Maryi. Rozumiesz? Z tego my możemy tak samo wuczyć. Możemy wuczyć, jakby zacząć dobro, lubow u wiery, w sercy. Tak, Panie Jezu, ja wierzę, że Ty mnie nie lubisz. Ja wierzę, że Ty, dla żonki na przykład takie zadanie, że Ty, żonka może сказать, wierzę, że Ty dał mnie tego męża. Ja wierzę, jak najlepszego dla mojego życia sputnika, z jakim ja mogę przeżyć się życiu w lubowi. Ja wierzę. Przyjęciu wiery. Tak samo mężczyzna, mąż. Ja wierzę, Panie Jezu, Boże, Ojcze Niebiesny, że Ty dał mnie getuju, moją żonku, jak najlepszą suputnicę u moim życiu. Najlepszą, lepszej nie istnieje dla mnie. Тому, że Ty jest lubow, тому, że Ty z lubowi dał mnie tego człowieka, getuju żonczynę, getuju moją żonku, tego mojego męża. I tak samo baćki mogą kazać i zawsze zachaplać i zwiertać do Pana Boga, takie mieć odnosiny, relacje do Pana Boga pełnej lubowi, pełnej dowieru. Panie Jezu, my wierzymy, że Ty dał nam naszych dzieci, nasze dziecię. To Ty dał nam ich takich, jak my ich lubili, jak my ich tak samo i dla Ciebie wychowali, narodzili. Wierzymy, że Ty podrychtował nam, Ty jak to nie ma jeszcze dzieci, młodzieje ludzi, młodые służeństwy, mąż i żonka, mogą już modlić. Wierzymy, Panie Boże, że gdzieś Ty nam już podrychtował naszych dzieci. U Twoim serce Bożam, jane już jest. Serce Boga, jane już jest. Gdzieś tam, a my powinny ich przyjąć. Jak dar od Ciebie, Panie Boże, bo Ty tak samo majesz cudowny plan. Plan lubowi, nie tylko dla nas osobisto, jak dla mamy i taty, żonki i męża, ale majesz cudowny plan, pełny lubowi dla naszych dzieci. A nam trzeba przyjąć ten plan, Twój plan, pełny lubowi, jaki majesz tak samo dla ich, i dozwolić, aby nasze dzieci tak samo ten plan poznali i szli za nim, i wykonywali Twoją wolę. Właśnie tak trzeba глядеть na nasze życie, że to nie jakaś tam mozaika случайności. Nie. Все, що здарається, гэта дзесьці в думцы Божай, дзесьці ў сэрцы Божым, ёсць ужо даўно. Бог ужо даўно падрыхтаваў для нас нашае жыццё. Нам трэба пастаянно Яму давяраць. І паглядзіце, на чым мы абапіраем нашую любоў. Nie na naszych czувствах. Nie można tak. Nie można tylko moje emocje. Сегодня jest nastrojenie. O Boże, Ty mnie nie lubisz. Завтра nastrojenia nie ma. O Boże, a gdzie Ty? Tak, bywaje, że nastrojenie bierze wierch, ale trzeba глядеть na krzyż. Trzeba глядеть na ten najbolszy znak lubowi, jaki Bóg dla nas podrychtował. I об tym Jezus постоянно nam нагадывает. Ja was zbawił przez krzyż. Krzyż, mój krzyż, Jezus każe, to znak lubowi do was. To znak lubowi. I Jezus tak samo jakby nagадывает nam усім, kto nie bierze swojego krzyża i chce iść za mną, niegodny mnie. Nie. Ty powinien iść za mną ze swoim krzyżem. Z achwiarą. Гэтую ахвяру my składajem постоянно u naszym życiu, u naszym sercu. Poglądźcie, a później tydzień czytajem czytania w kościele
Pierwsze czytanie czytaję z posłania świętego apostoła Pawła do Filipianów. Jak tam Paweł cudowno pokra krzyż każe. Jak każe про uniżenie Pana Jezusa. I on, budучи Bogiem, stał człowiekiem. I uniził się aż do śmierci krzyżowej. Сегодня znów pierwsza piątnica miesiąca. Pierwsza piątnica miesiąca. Gdzie Jezus odczyniaje nam serca swoje? Gdzie chce, w jakim miejscu chce nam pokazać to serce? Na krzyży. Na krzyży odczynili serca Jezusa. Żołnierzy prokałoli Jego. Z krzyża, z tego serca wypływa krew i woda, jaka oczyszczaje nas, oczyszczaje ziemi. Дорогие, trzeba nam o tym pamiętać постоянно. I najbolszym przykładem dla nas zostaje Maryja i Józef, jakie, można сказать, jeszcze do śmierci Pana Jezusa już jakby udzielniczali u Jego krzyży. Można tak obrazno сказать. Już udzielniczali u Jego krzyży. Toż ich życie jakby taki szlach ciężkością. To ja особливо, що показує нам Євангеліє. Я вже узгадав зв'ястування незрозуміле. Нам здається, і ми уявляємо, о, як чудовно прийшов аньол, сказав Марії, ти вибрана Богом, і так далі, і так далі. Ні. Тут є так само, якби вона збянтежилась, Євангеліє Святоє каже, вона збянтежилась. I rozważała u swoim sercu, co to znaczyć przywitanie. Spięterzenie to jakby taki spałoch, to jakby udział krzyży, a nie wiedają, a co to takie. I my tak samo mamy pytanie w naszym życiu. Ale nie bój się. Zawsiody trzeba czuć jakby to jest słowy anioła. Nie bój się, Maryja. Nie bój się. Ty znajszła łaskę u Pana. I anioł to nie tylko każe do Maryi. Ewangelie posłane do nas wszystkich. Nie można brać słów Ewangelia wyklucznie do Matki Bożej na przykład. Nie. Te słowy dobrej nowiny, dobrej, do nas wszystkich. Nie bój się, Maryja, to skaży Twoje imię. Anioł Tobie każe, nie bój się. Nie bój się żyć. Nie bój się życia. Nie bój się. Możemy сказать imiony nasze. Nie bój się. Оставлю такую паузу, припинок. А ви скажите, подчас этой катехезы, скажите свое имя. Скажите, давайте попробуем. Не бойся. Так, сказал свое имя. Добро. I nie bój się, powierz Jezusu, powierz Bożemu Słowu, powierz temu, co On Tobie każe. A On Tobie każe, że Ty wybrany, że Ty umiłowany im, ukochany. I On Ciebie kochaje. Tak samo i Józef. Józef tak samo we śnie patrzył słowy anioła. We śnie. Nie bój się wziąć swojej obrannicy, żonki, do siebie. Nie bój się. Jakie jest ucieszenie dla Józefa? Nie bój się. I on wierny temu słowu. Nie bój się. Nie bój się, Józefie. I tu muszą i mężczyzny сказать sobie w sercu, nie bój się. Nie bój się być z Bogiem. Nie bój się ciężkości życiowych. Nie bój się siemiernych problemów. Nie bój się, anioł Tobie każe. Weźmij ich w swoje ruki. Weźmij, obraniaj. Weźmij. Bądź mужny. My czytali w tej modlitwie na początku niektóre zakliki do świętego Józefa. Józefie najmужniejszy. Najmужniejszy. Tak, Józefie najmужniejszy. Dopomaży nam. Dopomaży nam, Józefie najmужniejszy. Być mужnymi. Nie bój się lubić. Nie bój się być dobrym. To dobra nowina. Nie bój się, inaczej jak Jezus potem nam skaże, nie bój się wziąć krzyż. Krzyż. Bo On żyje
Ён у вас круз, Ён з намі, Ён у нашых сем'ях, Ён у нашых справах. Як трэба вяртацца до гэтай праўды хрысціянскага жыцця, што Бог любіць нас. І памімо нашых грахоў не трэба баяцца, не трэба. То вельмі важна сёння нагадаць нам падчас гэтай катэхезы гэтую Божую любоў, вялікую. Таму што наступная катэхеза, хачу ўжо адкрыць, будзе вельмі такая адказная, цяжкая, незвычайная. Хачу казаць пра такія цяжкія рэчы. Хачу казаць больш пра тое, што мы робім з Божай любоўю, але в сэнсе негатыўным. Што мы зграшылі, так. І канкрэтна хачу пра адзін грэх казаць. Вельмі цяжкі грэх, які, на жаль, паўтараем вельмі часта. У нашых сем'ях, асабліва ў сем'ях, асабліва. Але гэта будзе праз тыдзень. Сёння пра гэтую Божую любоў, каб мы напоўніліся ёю. Бог сапраўды любіць тваю сям'ю. Бог сапраўды любіць цябе, тваю жонку, твайго мужа. Любіць Бог. Любіць вас. Бог радуецца, калі вы разам. Бог радуецца. І паглядзіце, Юзеф трымае на руках Езуса, дзіцё. Бог радуецца вашим дзіцём. Радуецца. Як Богу падабаюцца нашыя дзеці. Слухаеце. Дарагія дзеці, калі слухаеце. Паверце, што вы, як дзеці, асабліва, калі вы дзецьмі, вы займаеце асаблівае сэрца, асаблівае месца ў сэрцы Пана Бога. Паглядзіце, як Юзеф трымае Езуса, трымае яго на левай руке, на рукі каля сэрца. Разумееце? Дзіцё заўжды ў сэрцы Пана Бога, так як заўжды ў сэрцы мамы і таты. Так, дзеці дарагія. І так павінна быць. І добра, што мама перажывае, гэта звычайна, за сваіх дзяцей. І тата інакш ён перажывае, але таксама перажывае, кім будзе яго сын, яго дачка. Найважнейшае, каб дзеці былі добрымі дзецьмі, Божымі дзецьмі, верылі у Пана Бога. І так маем выхоўваць, і так маем жыць. Так вучыць нас Касцёл, так вучыць нас Святое Пісанне. Не бойся цяжкасцяў жыццёвых. Святы Юзеф взяў Марыю, якая насіла пад сэрцем Пана Езуса. Паглядзіце, дарагія, гэтыя праўды зачацця Езуса ад Духа Святога Марыяй. Гэтыя праўды, калі яна насіла яго, ужо недоўга распачнем асабліва разважаць падчас адвенту. Уже недоўга, 2 тыдні засталося. І ўжо, 3, і ўжо будзем мець адвент. Там падчас адвенту будзем разважаць гэтыя радасці, гэта радаснае чаканне на прыйсце Пана Езуса, і цяжкасці таксама. Стан благаслаўлёны. Гэта таксама цяжкі стан. Таму кажам цяжарнасць. Таму так патрэбна шанаваць цяжарных жанчын. Таму так патрэбна добра адносіцца да іх. Добра. І ў нашым грамадскім жыцці, штодзённым жыцці. І ўступіць, і дапамагчы. Заўважыць. Так. Не баяцца быць добрым. Быць добрым, як Езус. Так, ён звяртаў увагу на тых, хто больш патрабаваў дапамогі, чуłасці, зразумення. Езус заўсёды быў добрым і заставаўся добрым да нас. І мы павінны быць такімі. Юзеф, яго клопат пра Марыю, яго клопат падчас цяжарнасці. Я спецыяльна кажу слова цяжарнасць, каб звярнуць увагу, што гэта цяжар. Так, гэта цяжар. Стан благаслаўлёны. Благаслаўлёны цяжар. Так, але благаслаўлёны. Памятаем пра гэта таксама, што гэта благаслаўлёны стан, але цяжкі. І можа быць таму найбліжэй да Пана Езуса.
najbliżej. Bo to może być i dla niektórych żonczyn jość. Niesienie krzyża, usia ciężarność. Особливо у сучасному świecie. Jakości mnoga czuję narakania, mnoga czuję różnych wypadków, chorób, ugrozy i tak dalej, że możemy stracić dzieciatka i tak dalej. No mnoga tego u współczesnym świecie. Temu tym больше trzeba uciekać do Świętej Ziemi, do Józefa, do Maryi, do Jezusa. Prosić, da pomożecie, будьте z nami. I ciężarność Maryi nieprostaja, nieprostaja. Zanadto zdaється takim słodkim my глядим na Ewangelię Świętuje. A Ewangelię w króciutkich słowach, ale wielmi konkretnie pokazuje nam ciężkości życia. Ciężkości życia Maryi, Józefa, Jezusa pokazuje, jak Józef nie mógł znaleźć miejsca dla Maryi, aby ona mogła narodzić dzieciatka. Poglądajcie, jak ciężka była. Poglądajcie. Ale to nie znaczy, że Bóg ich pokinął. Nie. Bóg wybrał dla ich takie miejsce, jakie sam chciał, aby narodził się Pan Jezus. U Betlejemie, u stajency, położyła Jego w jaśli. Tak. Bóg nie pobajał się одарить, tak trzeba сказать, одарить Maryju i Józefa ciężkościami. Słuchaj, ciężkość, to tak samo może być Boży dar. Boży dar. Tak. My to zrozumiemy później. Tak bywa w życiu. Z początku my buntujemy, my źlimy się, my nawet i nienawidzimy ciężkością. I taka złość u serca, taka niezgoda, suprotstoяние. Ale nie bój się, nie bój się. Józef nie stracił panowania nad swoimi emocjami. Ewangelia każe wielmi prosto, nie znajszło się dla ich miejsca u zajeździe. Temu Józef poszedł z Maryją i ona narodziła u stajency, w pieczory. Tam, gdzie pastuchy trzymali owieczek, wołów, aśla. No, trzeba nam zrozumieć, że ciężkość to może być Boży dar. Boży dar. Jaki my teraz już nie rozchadajemy. Nie. Tak samo jak krzyż. Czy można rozchadać krzyż Pana Jezusa tak zrazu? Jak my poglądamy się tylko na krzyż, na Jezusa, jaki pomieraje na krzyży, to скажем, nie ma sensu. Że to takie. To jakaś pomyłka. Takiego być nie może. Czemu tak? I możemy buntować, i możemy nie zgadzać się. Ale kiedy my глядим dalej, kiedy baczymy Jezusa, jaki pomiór, jakiego pochowali, i глядим 3 dni dalej, nam to już Bóg odkrył. Jezus uwaskros. I On żyje. Nie wszystko zakończyło się na śmierci. Śmierć to nie koniec. Jest życie. Życie, jakim одарzył Bóg nas przez muku, śmierć i uwaskraszenie swojego Syna Jezusa Chrysta. I kiedy my wierzymy, kiedy my Jezusa lubimy, my żyjemy. A kiedy my odkidajemy krzyż, kiedy my odkidajemy ciężkości, kiedy my na ich nie zgadzajemy się i robimy wszystko, aby ich tylko nie było, możemy zabłysać. O, silna, silna. Możemy nawet w jakimś sensie wojować z Bogiem. Tak. Już takie byli ideologii w świecie, gdzie chcieli ludzie pobudować raj na ziemi bez Boga. A to nigdy nie otrzymaється. Kolki ludzi nie próbowali. Nie ma czym, słuchajcie. Nie trzeba wierzyć u to. Powierz to z Bogiem, tak, w jakimś sensie będziesz mieć raj. Wśród ciężkości, wśród krzyża. Z Bogiem u wiery i u lubowi. Przyjmij Jezusa. Powieruj Jego. Powieruj i oddaj Jemu swoje ciężkości.
Tak jak Maryja i Józef u swoim życiu. Narodzenie Pana Jezusa. To ўсё знаки любові. Бог так захотел, каб być jak najbliżej do biednych, do niższych, do odkinutych, pogardzanych. Tak. Коли ciebie odkidывают, коли ciebie тобою pogardzają, коли ty ніхто dla усіх, może zdaється nawet dla громадства, у сім'ї, не тільки мама і тата, брат, сестра mnie nie odkinuli, ale zdaється, czasami człowiek może być taki пригнечений, що його odkinął весь świat. Одинокий, цілком одинокий, самотний, покинутий. Але Єсус приходить ось до таких. Його любов до таких. І уже в народженні, аж по криш, Єсус там цілком одинокий, цілком самотний. Аж по криш. Дорогі, зрозумійте цю правду. Полюбіть, виконати Божую волю. Як це важно. Як це важно. Нехай сам Єсус нам допомагає у гэтым. Нехай ведзе нас. Гэтага мы ўсе патрабуем. Józef, Maryja, Jezus u stajni betlejemskiej. No, wiecie, tam zapisali się tak jak Cezar August zagadał, tak? Trzeba iść усім do swojego rodu, do swojego, tam odkąd wzięli się, do swojej krynicy życiowej, tam podpisаться, że ja такой-то, ja syn того-то, tam z takiego rodu i tak dalej. Zapisali się все, mogli spokojnie wrócić do domu, tak? Do Nazaretu. Chciałoby, tak? W naszym życiu my tak samo spadnie, no Panie Boże, raz ja już to przeżył, все, Boż mnie niczego nie susтрenie złego. Czekaj. My tu na ziemi padał łez, tak czasami każą. Padał śluz. Tak, na tym, tak, śluzy, trud, ciężkość. Ktoś ci może tak samo zbuntować. Nie хочу. Czego wy про це nam кажете? Дорогі, тому що таке життя. І заправди, ми не утекнем від крижа. Немагчыма утекчы. Немагчыма. Жыццё нас прымушвае сустракацца з крыжом, з цяжкасцямі. Прымушвае. І Марыю Юзефа, і дзіцятка ўжо Езуса таксама прымусіла uciekać do Egiptu. Uciekać. Wy wiecie, jak to nieprosta? Jak to ciężko było Maryi, Józefu, dzieciatku? Następny ciężar, krzyż. Tak można сказать. Ci trzeba buntować? Ustań, Józefie, każe anioł. Wstań, weźmij dzieciatko, niemowlatka, weźmij jego maci i uciekaj do Egiptu, bo Irod chce zabić dziecię, bo Irod chce zniszczyć любов, zniszczyć krynicę любові. Rozumiecie? Ciężkości nasze dadzeny nam, kap ratować. Nie kap nas dobić, ale kap nas ratować. Uciek do Egiptu był paratunkiem dla świętej ziemi. Ich to uratowała. Nie bój się. Weźmij i uciekaj. I tam przebywali. Nie wiedaj im kulki. Год, 2, 5 годов. Nie wiedaj im. Tam przebywali razem z Maryją, покуль nie помер Irod. I anioł сказал, wstawaj, weźmij dziecię, weźmij jego maci, wiertaj się. Уже помер той, jaki chciał zabić dziecię. Wiertaj się do domu, wiertaj się do Nazaretu. I Józef wiernął się. Przyszedł Nazaret, chciał do Betlejemu, ale przyszedł Nazaret, bo jeszcze bał się. Przyszedł i jak każe nam znowu, sam objaśnia Ewangelię, przyszedł u Nazaret, kap Jezusa nazywali
z Nazaretu. Jezus z Nazaretu. Tak jak предвещали, так само пророки. Гэтыя ўсе цяжкасці, гэтыя планы мяняюцца ў жыцці Марыі і Юзефа. Найважнейшае выконваць волю Божую. Не бояться. Być адкрытым. Być адкрытым на тое, чаго чакае ад мяне Пан Бог. Шукаць гэтага, пытаць Пана Бога. Маліцца. Што ты, Пане Боже, чакаеш? Чаго ты чакаеш ад мяне? Што ты хочаш, каб я зрабіў? Як мне паступіць? І маліцца і до Марыі, і до Юзефа, і до Jesúsa. Маліцца і прасіць іх святła. Прасіць. Марыі і Юзефу не было проста. Не было проста. Іх жыццё было вельмі складанае. Вельмі, вельмі непростае. І таму мы маем добры прыклад. Трэба ім карыстацца. Маліцеся літані до Святой Дзевы Марыі. Іх многа. Таксама у малітоўніку Бог добры. Розныя літані маем. І на звяставанне, і да сэрца Марыі, і ларетанская, найбольш знаёмая для нас літанія. І шмат іншых. І там на нараджэнне Маці Божай і так далей. І маем літанню до Святого Юзефа. Адну. Маем малітвы розныя да Святого Юзефа. Розныя малітвы. У розных патрэбах. Карыстайцеся з гэтага. Няхай святыя дапамагаюць нам умацавацца ў веры і любові да Пана Бога, не глядзя на цяжкасці, а наадварот, цяжкасці прынимаць як дар ад Пана Бога. Прынимаць як дар для ўзросту. Я маю расці. Я маю дальше развиваться. Не можа быць так, нам бы так хацелось. Жывём у такім свеце, дзіўным свеце, які вучыць нас цалкам інакш. Поглядите в интернет. Все повинно быть белой полосой. Все повинно быть пушистые, беленькие, простое, без проблем. И что отрымливается? Ой-ой-ой. Это утопия. Это утопия. Немає такого життя. Поглядите и на микрокосмос, на наше тело, на клетки. Это все колись помре. Мы колись станем прахом. Не будзе до конца гэтай белой паласы. Прыйдзе чорная смерць. Вось цяпер мы ўзгадваем наших памерлых. Мы молимся за іх. Гэты тыдзень яшчэ. А в прынцыпе цэлы месяц, бо Папа Рымскі даў магчымасць нам атрымліваць адпуст за памерлых цэлы месяц лістапад. Заўсёды было толькі 8 дзён з 1 по 8 лістапада, а ў гэтым годзе за гэтай сітуацыі ў свеце Папа Рымскі кажа: возьмите месяц, карыстайцеся гэтым. Няхай Бог адпускае грахі і кары памерлым, іх душам. Няхай яны жывуць, іх душы у небе. Так дае нам магчымасць Касцёл. Але Śmierć это чорная паласа, як бы не глядзець. Але для нас зноў, хрысціянаў, веруючых людзей в Езуса Хрыста, śmierć гэта не канец. Яна распачынае. І тут у веры толькі такое можна сказаць, што я цяпер скажу. Яна распачынае самую сапраўдную белую паласу. Śmierć. Так. Белую распачынае. Гэта пачатак для нас, верующих, нового життя. Життя твоих верных, о Пане, змяняется, але не заканчивается. Так, толькі чоловік, який вірить, може прийняти, так назовем условно, чорную полосу, як подрихтовку для найцудовнейшей, этой так званой, давайте так и назовем, белой полосы. Так, не бойся тяжкостью, не бойся любить, не бойся жить. Люби. Люби жонку, люби мужа, люби маму, люби тату,
Lubi syna, lubi dочку, lubi. Tak. Bo was усіх, nas усіх полюбил Бог. Бог тебя любит, дорогая жонка. Бог тебя любит, дорогой муж. Бог тебя любит, дорогая мама. Бог тебя любит, дорогой тата. Бог тебя любит, дорогой сын, дорогая дочка. Любит тебя Бог, дорогой брат, дорогая сестра. Любит тебя Иисус. И Он сам есть любовь. И Он не перестає быть с тобою. І в складаныя хвіліны. А можа больш складаныя, чым гэта, як ты называеш в жыцці белыя паласы. І Он цябе любіць пастаянна і не перастае. Павер ягонай любові. І ў святле любові, Божай любові, святле гэтага дару любові, які Бог склаў сам з сябе, і Он прынізіў сябе аж да смерці і да смерці крыжовай. Święty Paweł, warto czytać jego listy pod takim ugłom krzyża. Lubowi ukrzyżowanego, lubowi do ukrzyżowanego, jak Paweł to, Święty Paweł to pokazuje. Warto przeczytać, jak on tam cudowno objaśniaje nam. Nie tylko u posłania do Filipianów, w mnogich drugich tak samo jest momenty takie. Сёння вяртаемся так, это паўтарэнне таго, што я на пачатковых катэхезах казаў. Каб мы умацаваліся у любові Пана Бога, каб не спалохаліся цяжкасцяў. Каб цяжкасці былі для нас такім прызывам, пакліканнем да перамогі, да любові, до перамогі любові, отак яшчэ лепш сказаць. Любоў над усё. Любоў адзін да аднаго, а пасля tak jak Jezus włóczyć i pokazywaje любов do ворогów naszych, do nieprzyjacielów. My, jak chrześcijanie, powinny ich lubić. Jezus, kiedy Jego przybywali do krzyża, kiedy dojrzał już do Golgofy, do Kalwarii, malił się, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedziają, co robić. Poglądźcie, u samych wielkich ciężkościach, no wielkich nie ma, помирает человек. Мука Христа страшная. А Он каже, пробач им. Брати і сестри, як нам потрібно так само гэтага пробачення? Як нам потрібно повірити у Слово Єсуса? Пробач им. І тое, што мы кажам у гэтай найпрасцейшай і найцудоўнейшай малітве, якой нас навучыў Єсус Христос, zaczytajmy je u końca naszej katechezy zaraz. Malitwa Ojcze Nasz. Jak nam potrzebna świadoma kazać te słowy, jakie daje nam sam Jezus. I potem, kiedy my czytali w Ewangelii słowy, kiedy Jezus włóczyć malitwę Ojcze Nasz, to Jezus z usioj tej malitwy daje jakby komentarzy tylko do tych słów. I odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczajem winowatym naszym. Jezus, zauważcie, poszukajcie u Ewangeliach powodle świętego Macieja, Marka, Łuki. Poszukajcie, gdzie Jezus włóczyć malitwy Ojcze Nasz, malitwy pańskiej. Poszukajcie tam te słowy, jak Jezus daje komentarzy. Bo kali wy nie probaczycie, i Ojciec Niebiesny wam nie probaczy. I nie tylko tak włóczyć Jezus, ale Jezus tak zrobił. Tak zrobił, kiedy przybywali Jego do krzyża. Pomolimy się, drogie, na koniec, kab Jezus nas umacował u swojej lubowi, kab odkrył nam swoją lubow. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, budź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сёння, i odpuści nam prawiny nasze, jakie my odpuszczajem winowatym naszym. I nie uwodź nas u spakusu, ale zbaw nas od złocha. Amen. Pochwalony Jezus Chrystus, dziękuję wam wielmi.
Niechaj Jezus umacowuje was u swojej lubowi. Niechaj natchniaje do życia lubowi, napełniaje lubowią. Z Bogiem.